Assalamualaikum semuanya, kembali lagi di YouTube channel aku, Isma. Jadi kan kemarin aku tuh udah bikin video yang 30 sound effect gratis nih, yang kayak gini. Kalian bisa download, aku nanti tulis di atas sini atau sini ya. Nah, sekarang di video kali ini aku bakalan ngasih tahu ke kalian gimana caranya buat ngekat background itu biar jadi lebih dikit dan biar jadi lebih gampang juga kalau pas kalian mau pakai pas lagi ngedit video. BTW ini aku udah nyoblos. Tapi sebelum aku mulai ke videonya, buat kalian yang suka sama video aku, jangan lupa klik tombol like, komen di bawah, dan subscribe channel aku, karena satu subscribe dari kalian sangat berarti buat aku. Dan kita langsung mulai aja ke videonya. Thank you for watching. Di sini aplikasi yang aku gunain namanya MP3 Cutter and Ringtone Maker. Kalau misalkan belum download aplikasinya, kalian bisa download aplikasi ini di Play Store dan ini gratis. Kalau misalkan kalian udah download aplikasinya, kalian tinggal klik aplikasi ini. Dan jangan lupa sebelum kalian ngedit, kalian harus download dulu video aku yang sebelumnya yang 30 sound effect gratis. Kalau misalkan kalian gak tahu cara downloadnya, kalian bisa lihat video aku yang cara download background YouTuber, nanti aku tulis linknya di description box. Terus kalau misalkan udah kayak gitu, kalian harus download video aku dengan cara formatnya MP3 ya, soalnya kan kita mau ambil suara itu buat dijadiin background. Dan kalau misalkan kalian udah download aplikasinya, kalian udah download video aku yang 30 sound effect gratis, kalian langsung klik cut a song or music. Dan kalian tinggal pilih atau kalian tinggal cari musik yang udah kalian download di video aku. Nah, di sini 30 sound effect gratis, tinggal kita klik. Tapi sebelumnya aku mau jelasin dulu kegunaan dari icon-icon yang ada di tampilan ini. Jadi yang pertama, icon yang di atas yang aku klik ini nih. Jadi ini tuh fungsinya buat mengetahui posisi awal kalian mengcut background yang mau kalian pilih. Jadi contohnya kayak gini. Nah, itu awalnya kayak gitu. Nah, terus kalau misalkan icon yang di bawah ini, nah yang aku geser-geser ini tuh buat mengetahui posisi akhir kalian mengcut background. Dan di sini kita coba dulu sampai sini karena sound effect tuh pada pendek-pendek ya durasinya. Kita coba denger dulu. Tuh, ini kebanyakan, kita tinggal geser lagi icon yang bawah ini sampai pas. Nah, kalau udah pas kayak gini, kalian tinggal klik icon save. Di itu jangan lupa yang bacaan ringtone ini tuh kalian ganti jadi music. Dan biar mempermudah kalian pas lagi ngedit video dan mau ngasih background, kalian tinggal ganti nama dari background itu. Ini tuh judulnya kalau nggak salah udah, itu tinggal kalian klik save. Dan kalau misalkan kalian mau ambil background yang di tengah, kalian tinggal tarik kursor yang di atas ini. Dan buat ngakhirin backgroundnya, kalian tinggal klik kursor yang di bawah ini. Jadi begitu seterusnya sampai background kalian banyak. Terus buat ngelihat background yang udah tadi kita edit, dia tuh diem di file manager atau pengelola file yang ada di HP kalian, terus ada di memori internal dan di folder media. Dan selesai. Jadi kalian tinggal ikutin aja step-step yang udah aku kasih tahu, dan mudah-mudahan kalian paham. Dan segitu dulu aja video tutorial dari aku, mudah-mudahan kalian paham apa yang aku sampaikan. Kalau misalkan kalian mau lebih banyak sound effect yang kalian punya, kalian bisa ulang step-step yang aku kasih tahu tadi.
Jadi segini dulu aja video dari aku, mudah-mudahan bermanfaat buat kalian. Jadi buat kalian yang suka sama video aku, jangan lupa klik tombol like, komen di bawah, dan subscribe channel aku karena satu subscribe dari kalian sangat berarti buat aku. Dan jangan lupa nyalain juga lonceng notifikasinya biar kalian gak ketinggalan video-video terbaru dari aku. And see you on my next video. Wassalamualaikum.